Oh? Oh, oh, sweet mother, oh, eh. Happy Mother. Mother, eh, eh. Mother, for this suffer wey you suffer for me, yeah. Invite, invite and share, and let's start. Invite, invite, invite your friends and let's start. Invite, invite, invite. Oh yeah, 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 yeah. Invite and let's start. Stop, stop. Stop, stop. Make you no cry again, no. Invite, invite, and let's start. Oh. Oh. Happy Mother's Day to you all, the whole world, the whole mothers in the whole world. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hello, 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 my people. Hello, my wonderful people. Yeah, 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 yeah. Thank you all, thank you all, thank you all, thank you all. Yeah, yeah, yeah. Thank you, everyone. Invite, invite, invite your friends and share. Today is Mother's Day. Yeah, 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 yeah. Hello, everyone. Hello, hello, hello. Invite and share. Today is Mother's Day. So We mother, today is our day. We have to happy. We have to jolly, jolly. It's not easy to be a mother, eh? Wow. I give my mama this hand like this. Ah, mama, na two hand I raise for you o. Iye, na so. Yeah, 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 yeah. Thank you all for coming. Thank you all for coming. Share, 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 and let's start. Oh my God. Thank you, Jesus. My people, share and let's start, man. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, okay. I'm here. Yeah, thank you all. Thank you, everyone. Thank you, thank you. Today is Mother's Day. Hi. Thank you all. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Yeah, yeah, yeah. Good one. Yeah, good one. Let me share to my friends so that we just start. Let me share a little guy. Okay. You see, today is Mother's Day. We have to be happy because our Baba God no dey sleep. That is why we need to dey happy. Seriously, eh? Yeah, good one. It's okay. Must still put small music again. Okay. We still hear music. So now this one I dey. Yeah. Mother, I no forget you for the suffer wey you suffer for me. Yeah. Sweet mother, I no forget you for the suffer for me. Yeah. When I wake up, my mother go carry Yeah. me. She go say, "My pikin, wetin you dey cry? Stop, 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 stop. Make you no cry again, no." When I wan sleep, my mother go tell me. She go lie me well well for bed. She cover me cloth, say make you sleep, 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 my pikin o. When I dey hungry, my mother go run up and down. She go find me something wey I go eat o. Sweet mother, yeah, sweet mother, I love you. Yeah, let me put it like this. Welcome, welcome, welcome. My mother go cry, cry, cry. She go say, "Instead when I go down, make she die." Oh. go beg God. God help me, oh, God help me, my pikin no. If I no sleep, my mother no go sleep. If I no chop, my mother no go chop. She no dey tire, sweet mother. I no go forget the suffer wey you suffer for me, yeah, yeah. Sweet mother, sweet mother, oh, I love you. Oh. Sweet mother, je n'oublierai jamais tout cet amour que tu as su me donner. Sweet mother, je n'oublierai jamais, maman, oh, tout cet amour que tu as su me donner. Quand je pleure, sweet mother me prend dans ses bras et me dit, mon bébé, oh, pourquoi tu pleures, yo, yo, stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. Et ne pleure plus, mon bébé, oh. E still long o, we no finish now o. Quand j'ai sommeil, sweet mother me berce, me baise, me botte bien dans mon lit. Elle me chante une chanson, fais dodo, fais dodo, mon bébé, oh. Na so, eh? Quand j'ai faim, sweet mother va un peu partout pour me trouver de quoi manger. Oh, sweet mother, I love you, sweet mother, oh. Je t'aime. Quand je suis malade, sweet mother pleure et prie et dit, mon Dieu, prenez soin de mon bébé. Elle prie tout haut, Seigneur, aidez, Seigneur, aidez. Yeah. Si je ne dors pas, sweet mother ne dort pas. Si je ne mange pas, sweet mother ne mange pas. Elle n'est jamais fatiguée, sweet mother. Je n'oublierai jamais tout ce que tu as pu faire pour moi, sweet mother. Sweet mother, oh, je t'aime. So, oh, oh. My sweet mother, I no go forget you. My sweet mother wey suffer for me. Na so. When I dey cry, my mother go cry. She no know wetin you go do. You no well? Na wetin dey worry you, my pikin? Oh. You fit get another wife. You fit get another husband. But you fit get another mother? No, na so. Mother is one. One. Ah. My mama. Oh, happy Mother's Day, my love. Eh? Ma maman est la meilleure. Thank you, thank you, thank you, thank you, everyone. Mother, love, I love you. Ah, sweet mother, oh. Yeah, thank you all, thank you all, thank you all. Thank you, everyone. Today is Mother's Day. Yeah, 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 yeah. Ivie no go me wele. Ivie no go me ogano. Yeah, thank God. Thank you, Jesus. That is that. That is it. Yeah, my love, Bella, how are you, my sweet wife? God bless you. So, today is Mother's Day. We don't have to joke. We don't have to play with today. Everyone have to be happy. You have to be happy as far as you are a mother. You have to be happy as far as you are a mother. You see, we need to be happy because God have done it. So that is why. Hey, see my guy, I think say you no even get subscription, no. Make we dey happy, you know. God don give you your own baby. Everybody get. All mama supposed to dey happy. So Father's Day, we will be mother go still join the happy small. So today na Mother's Day. Una wey still be the men, una still join us small happy because of una mom. Yeah, I dey see many people since, so many men wey dem dey upload their mommy pictures, you know. So many men, dem dey upload their mothers pictures. I comment for many. Wow, so wonderful. Yeah, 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 yeah. You are welcome, eh? Abohian o. And so, so now, today is Mother's Day. Thank God we don still jolly small. We don still happy small. We don still dance. My friends, my people, I'm very sorry because I come out late today. The reason why I come out late today, we no dey house since. I travel go somewhere. That is, I go see one of my person wey dey fine. I no go fit say e no dey okay. E dey fine. So na we comot go see. Never too tey wey I enter house. Hello. Yeah. Well, ma dey by mama real life video. I say na say get heart beg. I say na say get heart the way, man. So that you na alert we. La we na. The other one, any ya ti we na. The other one, wala o. Yeah. Like the other one. Okay. So I go out since. I quickly go see one of my friends. So thank God I don still come back house. I come late. Na make me come out by this time. So na im be the thing. Happy. Yeah. Brother Victor, you are welcome. Happy Mother's Day to every of our mother out there. All mother for the whole world, happy Mother's Day. God bless every of our mothers. All women wey don carry belle, wey don born, wey don carry children for im back, wey don give baby breast. All mothers. Today is Mother's Day, so I'm very, very happy. I'm excited because, yeah, I really dey happy because it's not easy. It's not easy. Eh? We thank God. So that is that. Now, who would like to call? Forget I no put my number there. I'm very sorry I no put my number for there. Jesus, I just forget. Who like to call? You are free to call. Those wey don forget my number. So today, na be Mother's Day, and we come back today, make we come, you know, make we come gist about mothers, how mothers supposed to dey behave, how mother supposed to take dey, how mother supposed to take dey respect himself. Yes, as far as you are a mother, you have to respect yourself. As far as you are a mother, you have to, you know, hold your heart strong. Yes, you see, that is life. You see how e be? That is why to be a mother is not a day job. God, he don call am say mother. Before mother, he put husband to make you mother. You see am? Please, in that topic dey today. Make we just talk small topic before we go. So, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. You no need to call me for there, oh. Hello, call. Kenu na tie me ni, o ma kenu tie me be ba ni na, ba ni me ya we live video. Ah, imu ye mi yuru na. Okay, then he send there you where. He send there ye phone where. Like phone where ni my way ya gwana la wa beg send me your way ba ni na. Click na mu wela we Facebook me. Click. So today na Mother's Day. You see am? Today na Mother's Day. We wan discuss little something about mother. If you are a mother, please, brothers and sisters, every of our brothers wey dey here, if your wife, call am make e come sit. If your e no dey or your girlfriend dey far from you or your wife dey far from you, try send this video give am make e listen small thing. You understand? If na woman wey you wan say, ah, na my wife tomorrow, because before Mother Days go come again, maybe na another next year. Ehen, thank you very much. On Mother Day again, maybe na another next year. So for that simple reason, if you now meet your girlfriend now, serious girlfriend, before that next year, e go don get belle, e go don born for you, automatically e don be mother. So for that simple reason, abeg send this video to am. Na very short issue now I wan talk about mothers wey we need to know, we wey we be mothers. Please like and share. Please, if you love me, just try and do it, because wetin make me come out so, because of mothers. You wey you don dey there, your wife dey do you anyhow. You don dey there, your girlfriend no dey misbehave. You don dey there, your wife, if you say 1, e go say 10. Try show am this video, make e see. Try let am see this video. That your girlfriend, that your wife, make e try see this video. I know say nobody is perfect. Some kind things, woman need to dey cool mind. Woman need to dey relax himself. You understand? Woman no need to dey make jaga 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 jaga. No. Yes, that is why una help me invite, help me invite. Brother Augustine, you are welcome. Epa, what's up? Domosa, you are welcome. So that is it. Everyone, you are here, you are welcome. Brother Monday, you are welcome. Yeah, yeah, yeah. I don't know, sorry. Brother Monday, you are welcome. Yeah. So that is it. Please help me invite, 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 invite. Yeah, yeah, yeah. Invite and let's discuss a little thing about mothers. You wey don be say you wan come be mother. You wey be say you don already be mother. You dey with man for house. You don be mother and you dey with man for house. Abeg, just listen. I know say nobody is perfect. What are we doing now today? Today is Mother's Day. We all we dey celebrate Mother's Day. That is why woman need to dey get for a month. That's to show mother small reserve. Good mother need to respect her husband. Good mother need to obey her husband. Yeah. Good mother, he need to take care of his children. Say, ah, na my pikin be this one. I need to take care of my pikin. Because those days, I dey hear for social media say so many women that dey run, as in they no dey take care of their children well, how they're supposed to take care of their children. Yes, I don't know many. Which they go born for here, maybe they get one or two issue, they go come leave am, go another place. The one wey they come born for that first man, they go abandon that children, come go face another home. Are you a mother to do that to your child? It's not good. So you as a woman, you as a woman, you need to dey take care of your home, your children, your wife, your husband, sorry, your husband, your children. You need to respect your house as a woman. You need to hold your house as a woman. Say, yes, I be woman because oh, wa for my place. That is what they said in my Benin tradition. Wey they say, oh, wa, hello, you are a mother in the full house. Yes. That is why we get this day, Mother's Day. Please invite your girlfriend, invite your wife to listen. Please, if you can share, help me to share. If you can do, no problem. That is why they say Mother's Day. So we need to dey respect today as a Mother's Day. We no need to use today play at all. Every mistake wey we as a mother don make for life, if you dey there, you never correct am. With today, you need to correct that mistake. Yeah, with today, you need to correct the mistake. You are there and you are a mother. Maybe the way wey you take dey live for your house, you dey live your house nyaga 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 nyaga. You dey live with your husband nyaga nyaga nyaga, and nothing is going well. The marriage is not going well. As a mother, you are there in the house. You are not taking care of the children well, but you are there as a mother. Right from this moment, as a mother, they try and change. It's not easy to be a mother. Try and change. Or you don get children for elsewhere, you come marry to your new husband. Try and go back. I didn't say you should go back to the marriage. Some people, dem dey abandon their children. So many. They don first born for first man. It's not a sin that you have a second husband. It's not a sin. It doesn't matter. You understand me? It doesn't matter. It's normal. But those first children wey you first born for your first husband, no abandon am o. Try. Try. If you no dey call them, you no dey remember them, you no dey think of them, you just abandon them. Try go and look for your children because you are a mother. Why I dey talk these things? Many people dey celebrate Mother's Day, Mother's Day. Those children, they cannot celebrate Mother's Day. They are there thinking, "Ah, my mommy no even take care of us. How we go take?" E go dey pain them for mind. Something dey move out from their body. Yes. E go dey cause eternal heat for those children. E dey pity for me because those children wey be say their mama no take care of, their mama no train them, their mama, when e move out from their father, go elsewhere, go marry to another man, and e abandon those children. Those children automatically, they don grow. Help me share this video. Automatically, those children don grow. Abi? Yes. Now everybody dey happy, dey celebrate Mother's Day. If I be that kind of pikin, that kind of child, how will I feel? Mama abandon me for long. E don go marry another man, leave me with my papa. If na sand we go eat, and where she dey, she dey enjoy. Abeg, help me share this video. This one na wetin people need to hear and understand and learn with it. You understand me? Many people dey happy, dey go. Hey, today Mother's Day, dey post picture. Somebody dey there as we dey happy, dey post picture. Somebody dey there wey im mama don abandon for months, for years, sorry, for years. Their mama abandon them, say wait, because of wetin their papa do them. He abandon the children with their father. He go and marry another man. They born another man. Wetin he dey do? He dey enjoy himself. Now everybody dey celebrate Mother's Day, Mother's Day, Mother's Day. What is happening? Those children, how dem wan feel? Dem go dey feel bad. Dem go dey sick for their mind because dem no fit celebrate that Mother's Day because their mother abandon them for a very long time. Their mother abandon them for a very long time. Dem go dey feel bad. If you dey there, you be that kind mother, try and call your child. Try and call your children. Try and do it. It's not easy. Na woman being we dey talk about for here, so e dey feel bad for where e dey. Really. Is feeling what? Is feeling bad. Is feeling bad. Is feeling bad. Try and go and look for your children. Try and go and look for your, I don't even know how you will get them. You know how you can get to them. You know. Na wetin you go fit do be this, wey you go fit get to that children. Maybe you don leave them for years. You must see one person from your family wey you go fit from here call. Many story like that, many. You fit from here call from your family. Help me go check them. If you never dey mind those children, start to dey mind them. Start to dey take care of them. Wetin their father do? Forgive their father. Take care of your children. Because I no know how they take dey make that parable. I no fit, I no sabi dey make all those Benin parable. I no sabi dey make am. You understand me? Sorry, be like say I get small this thing for my throat. You understand wetin I dey try talk? We are talking about child here, mother. Everybody dey happy now, dey jump up, Mother's Day, Mother's Day. We wey we be mother, we dey happy. What of those children wey dem dey out there, dem no feel happy? Why? They never see their mommy for years. Their mother dey alive, but e no fit ask of them. And she dey okay o, she just dey fine. For where she dey, she dey okay, she dey fine. Yeah. Why e come be like that? I put the music just now, I dey dance, I dey happy, people dey happy say this aunty just dey dance. Yes. But those one wey dem get mama, dem get mother, dem no see their mother for years to happy with. Dem no see their mother for a very long time to happy with, to say, ah, if na me, I dey with my friends, sorry to say, this kind thing just come up like this, Happy Mother's Day, wey me I never hear from my mama for years, and my mama dey alive, e leave me for my papa, e go born for another man. E born for another man, e no even pay me. E no dey even dey ask of me at all. Na only my papa and my grandmama dey take care of me dey go. But I get mother wey dey okay, everything dey well for am. You see life? You see life? You see how e be? If na you dey that shoe, how you go feel? If na you be that person, how you go feel? Eh? Na you be that woman like that, how you go feel? Tell me truth. You go feel bad. E go pain you. Me, I no go dey happy for that my mother. And I go dey shame. People go dey say, "Hey, happy Mother's Day, happy Mother's Day." I no see my mama for since e born me. I just grow small, I just see am small time, I no see am again, e disappear. Why? Because him with my papa get problem. As him with my papa come get problem now, e no come fit stay for the marriage. E come vex, e come comot go marry another man. E marry another man, no pay me. E no dey ask of me. E no dey find me. Nothing, nothing. My mama just run. 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years, 7 years to 10 years. Now, happy Mother's Day, I don get sense. Everybody dey say happy Mother's Day when my mama dey alive. E no find me. I no dey hear from her. People go dey comment, dey write. How me go take do my own? I go dey shame. I be get mama, but I no dey see how I go take do am. E dey alive. Any woman wey you know say im dey this shoe, try and go and look for your child. Try and go and look for your children. If you be no dey mind your children before, start to dey mind them now. And my today message for una, those women wey dem abandon their children for long time. Una try. Because na only today we fit take talk this matter. Only today. Na we fit take talk this matter. Abeg. You dey outside there for long. You never hear from your mother. Ah, today na happy Mother's Day. Everybody dey happy. Everybody dey dance. Everybody dey upload picture. And the thing dey touch you because you never hear from your mother for long time. No feel am. One day your mama go find you. Yeah, no cry. I know say the thing go touch you well well. I know say the thing go touch you well well. No let am too pain you. No let am too pain you. You hear me? No worry. Because it's not easy for your mom go dey alive. E leave your daddy, e leave you for your daddy, no be problem. But e need to dey ask of you. E need to dey find you. E need to dey call you time to time. Because e don go get married to another man. Dey bear other children there. E abandon you. Just like that. E abandon you. E no pain you, but e suppose to dey call you, but e no come dey call you. Today na wetin? Happy Mother's Day. What happen? Now everybody dey upload picture, e dey touch you, e dey touch your heart, e dey pain your heart. Ah, you suppose to still upload more picture. Ah, you suppose to still comment for people. Nobody. You no get that soft mother, you no get that caring mother. You dey out there. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. All right, there is nothing God cannot do. I believe one day, one day, God go connect you to that your mother. That your mother go come tell you sorry, my pikin. Go come tell you sorry. Yes, go come tell you say, mama, my pikin, I'm sorry. Yeah, e no go too tey. And you be that woman, you don dey there, you know wetin you do, you know wetin you do. E don reach wey you go take go find your children for where dem dey. E don reach, alright, wey you go take go, ah, make I go find my children. I don abandon dem for long. I don dey follow you, you wey be this man. You need to draw your children closer to yourself. You need to let your children know you well as a mother. You need to. Don't abandon your children for anybody. Don't abandon your children for grandmother. Don't abandon your children for their father alone. It's not good. It's not good. Don't abandon your children for any man. Don't abandon your children for any woman that now you no dey with the man again, right? Where you come dey? You don go marry another man. The man don go marry another woman. Where your children wey you born for that man? You leave am for your former husband, make another woman dey take care of am. Make you go dey go tap, go farm come, go market come with one pant for waist. At the end, when that pikin go grow up, how you go take know say mama na im be this one? How you go take get that feeling, this is my mother? When he come go remember wey him dey with his stepmother, that his stepmother with one pant for waist, e go okay for am, tell am say you must go and come, even though you just dey come for school, drop your school uniform, in short, no, drop your bag, go fetch water come, drop your bag, go farm, drop your bag, run go market come. And which children no suppose to carry all those things for their head. They just dey come from where? E just dey come from school. E need to relax im head, cook or eat for the food wey the woman don cook wait for am. E suppose eat, make e relax im head, so that everything wey e read for school today, everything go still dey inside im head, so that no one go lost. But the wicked stepmother, you go say no, you don come, abi? Drop your bag, as the pikin dey hungry. If you wan still do am, you go say make e go pull his school uniform. E no quick am wear another cloth with pant for waist. You go say make e go small market for 1 mile, make e go buy something come, no transport. For that one go come back, you go come dey waka where, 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 where. Don tire, no food, nothing, nothing. You now expect that pikin come dey say Mother's Day. How? How e go take happen? You come expect that kind pikin as e come grow up now, wey no know im mama, stepmother use am, use am, use am, so tey now the pikin don grow up, e no know im mother. Listen to me o. Now wey dem come dey upload picture, happy Mother's Day, happy Mother's Day, how you wan come take upload im mama picture wey no take care of am? And now e don grow, maybe that his stepmother, him with am no still dey agree again at all, at all. No talk of say he wan recollect am, say, ah, na this one come be my mama. Even though the stepmother still do am well, e come still grow. Now na the stepmother picture na e go come upload wey im mama dey life for another man house, wey abandon im pikin. Na that his stepmother picture e go come upload, ah, happy Mother's Day. Is that not a shame? Is that not a fuck? Please, mothers, you have children elsewhere and you abandon them for a very long time. Go there and take care of your children. Go there and see your children. No dey abandon pikin like that. Go there, reconcile with your children. If you cannot go there, send someone to go to that house. Yes. You will not expect pikin wey you leave when e dey small, make e dey find you dey go. Na you go go tell am say, "My pikin, I'm sorry I leave you for a very long time. The reason why, na your daddy cause am." Basta. Na your daddy cause am, I'm sorry, forgive me. Start to dey do things as a mother. Start to change. And learn how to respect your child. Learn how to play with your child, with your children. Learn how to have time with your children. Please. I know nobody is perfect. Make we try to dey do one or two things wey be say if people, by the time wey our children go come grow up, even though no be we train them, even though say we abandon them for some time, even though we abandon them for some time, at least we will quickly reconcile with them. And by the time we quickly reconcile with them, you wey be mother wey dey do those things, na I dey talk to, you don't have to abandon your child for a very long time for your first husband, or you abandon am for your stepmother, your second. So many children dem dey cry now for that situation wey dem dey. So many. You as a mother, you have to learn how to, if you be that kind mother wey you know say you don abandon your pikin for a very long time, you don abandon am for years. Now now, abeg, try look for am. Say, "Mama, abeg." No be that pikin go beg you. Na you go, no, say, "My pikin, abeg." No be that pikin go beg you. Na you go beg your pikin. Yes. Say, "My pikin, abeg. Na the way wey your husband, your papa take do me that time, na im make me comot. If I no comot, e for just kill me. Na im make me comot. Sorry say I abandon you. If I no comot like that, maybe my enemy for die. And as I still dey alive, so e good. Abeg, forgive me, my pikin. My pikin, abeg, forgive me." Try and do it. Try. This life wey we dey so, e no get duplicate. E no dey two, na one. Today na happy day for all mothers. You be mother wey don abandon your pikin for long time for one another man before you come marry second husband. You no dey take care of that baby. You no dey ask of that pikin. No happy for where you dey o. No dey there, no happy. You hear me? No go dey try am say you wan begin dey happy today. Na no try am. Get that feeling say I leave my pikin for elsewhere, for somewhere, for a long time. I need to find am. If you hear this message, if you be that woman, go find your pikin anywhere e dey. Anywhere you know say you don abandon your pikin put, go find am fast fast. If you no fit go that house because say you don get problem with the man, and before you don comot because say you don dey another man house, you no wan go there, send your family go there. Phone dey exist. Go and look for your child. Go and be taking care of your child. Don't allow people to destroy your child. Sa bua me la wa yere o. Ore ere mu momoria and ere mome. Yes. Thank you very much, my love. So, make we try. Make we try. Make we dey do things the way wey e suppose to dey. Today na Mother's Day. I don play music, we don dance, we go still dance again o. But this matter wey dey ground so, na wetin we need to talk about. We go dance, we go happy, we go jolly, we go do this one, but make we still see another thing wey still dey inside this murder of a thing. We need to dey see wetin dey inside this murders of a thing. Some dey wey be say dem get husband for house, dem with their husband go be cat and rat. Dem with their husband be cat and rat, no be even be problem, but dem go come still involve the children. Why? Why? We need to learn for once. I talk am, any man wey dey here, try make your wife or your girlfriend, make dem watch this video. E dey important. E dey important for women. Make dem watch the video. Ematama wey na get tie, truth no say make dem no talk am. Iwa na mu omoria o. You reject it. Try and go and look for your children. You, that mother, you don abandon your children. You don from Libya enter Europe. You enter Europe, up or Libya, anywhere you pass enter Europe, enter Morocco, anywhere you know say you pass enter Europe. You don leave your children with your husband for Nigeria. At the end, you don enter Europe. I don't care to know if na sky or anywhere you pass come. Una come get problem. You hear me? Take care of your children, no abandon am. Because I dey see so many cases like that. So many. They no even dey ask of the children again. Go say na him know. You just ekene ko muda muda. What's here? E no be I mame, a family log mame. When you amu ahia. Maybe you just by use mistake take ask. You understand me? Because you don follow Libya, you don follow up, enter house. By the time you don do all those one, don enter house, anything wey the man never even talk anything, your husband never even talk anything, you say, "Ah, Kukuma, I'm sorry, I'm feeling sweat. Kukuma, I no even need the marriage again." Just small thing wey the man just do, you say, "Kukuma, I no need the marriage." Yeah, okay, you go say, "Since you no want, how you go come be?" You say, "I'll send my people come, make dem come carry the children, make dem carry am." The man go say, "No, I no want make dem come carry the children. My children go dey with me because na me born them." You go say, "No, you go carry am." The man go say, "No." You go say, "Okay, woman, I only mu enene mona." We wa muna. You just use that opportunity. Na truth, but another man no go fit take care of my pikin. Another woman no go fit take care of my pikin. Easy, my sister, nobody. You now, as you dey now, you go dey celebrate Happy Mother's Day. At the end, your mother, may God forbid bad thing. Mother wey born you, listen to me o. Mother wey born you, eh? E don leave you for your daddy. E don comot for years, years. Let me say like 10 years. E no dey even ask of you. You come go marry another man. Listen to me o. You go come go marry another man. Now everybody dey celebrate Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. How that pikin wan take celebrate Happy Mother's Day wey mama no ask of am? Na wetin I dey try talk. You see am? You need to go celebrate, to go reconcile with your pikin anywhere e dey. You, that mother When you don leave your children for long, you don leave your pikin for long for your former husband, you don go marry another husband. Go and search, go and look for your children. Go and take care of your children. No go dey put them for one kind pain. No go dey put them for one kind stress. No go dey put them for one kind thing wey go dey make those children come dey think. Because now, everybody wey dey around that your pikin so now, all of them don dey happy, happy Mother's Day. Mama wey dey even another mama, they dey see am say, ah, happy Mother's Day. He no dey see him mama, he no dey hear for him mama, him mama no dey call am, he no even know him mother. No talk of say he wan say happy Mother's Day. He go dey feel bad inside am. Make we know wetin we dey do, we wey we be mother. Make we know wetin we dey do, eh? Thank you, everyone. God bless everyone for coming. Yeah. The truth. Make we continue dey happy. Happy. May I still play the music? Because that music, we need to still play am again. First one, I play English own. The other one mix with whether Azobe, abi Gombe. Mix with am. Those French people. So I wan still play another one again. Make we take am enjoy. Thank you all for coming. God bless everyone, my people. I love you all, all, all. I love you, love you, love you. I love you, my sweet people. I love you all. I love you all, my beautiful people. Make we still put am again. Make we still hear the music. Be like say we go dance, small dance. I go dance. Na me go dance small. Because na me be the celebrant. Another and other women that is out there watching. The women are the celebrants. So we need to happy, we need to dance, we need to talk. At least we need to say the truth. We no even need to dey have a agbegwe name, you know. Have a gbe, you know, have a jolly, but have a temata no we ru way. You understand? We still talk some truth for inside. You understand me? Sweet mother, I no go forget you for the suffer wey you suffer for me. Sweet mother, I no go forget you for the suffer wey you suffer for me. Sweet Brother Francis, you are forget you for the suffer wey you suffer for me. Oh. I put my this thing well. Oh. So the message, e no go too long, just small, so that anybody wey wan watch am go fit watch am long. Oh. Wait oh, I hope I no dey. Na only sound. It's like it's only sound. Let me change it. It's like it's only sound. Let me change it. Oh, wait, okay. I'm going to change it. May just finish. E no take time, e no take time, e no take time. We no go take time very soon. Very soon. Let me put this one again. Okay. Wait, wait, wait. Let me change it. The same person. Let me see. Maybe this guy, Sweet Mother. I hope is what I know. I'm coming. Danach kaufst du dir das Game, das du möchtest, und Sorry, sorry. I don't need this noise. Let me just. I no want make the video long. Very soon we'll just round up. No be even English. This one is not English. We need English. Make we take this small, you know, for all this blessing mama. Wonderful mothers. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. This girl now, wetin the thing still mean be that? Yeah, today is Mother's Day. Please share my video. All those our mama, all those our auntie, wey be say dem need to learn something, wey dey that situation of wetin I talk, so that make dem listen wetin I talk. Say na truth o, my pikin wey dey, na go just dey feel bad. Ah, na truth o, where my pikin dey go dey feel bad because I no take care of am, because e no know me well. People go dey say happy Mother's Day, and they know say no be this woman wey dey with am so, no be him be him mama, and they know say na only him papa dey take care of am since. You know say mama, mama run leave me for my papa. You understand me? You run leave me for my papa. You understand me? Ah, you know say, ah, I know say my mama, e run leave me for my papa. Okay, now everybody dey celebrate happy Mother's Day. E dey for him papa house. Another woman don already dey there. The pikin no go, if e don over get sense, if e matured, e no go dey happy. E no go dey happy. Mostly, e no dey hear for him mama. That one wey no come dey hear for him mama, so e no go dey happy. E go dey sad. E go dey sad. If you dey there, you never see your pikin for long. Your pikin never see you, and you no dey ask of that your pikin. Try to go dey ask of am, because we no go take for this live video. The reason why we no go take for this live video, for this video, the reason why we no go take today na happy day. Today na enjoyment day. You understand me? Today na happy day. Today na enjoyment day. So we no need to do many many things too much, talk many many things too much. Na just short. The only thing wey I just want make we just do na just to play the music once again. Make we play that the same music once again. If we play the music finish, so make we go house. Make we just talk small talk, make we relax. You understand me? We thank God. Tomorrow we'll wait for the rest. We'll get better topic tomorrow in Jesus' name. You understand me? We'll get better topic tomorrow in Jesus' name. You understand? The topic we will get tomorrow concerning some kind people like that. But they say make I talk about am. Some people say make I not talk about am. But I come look am. I go talk about am. So I wan talk about that issue. Na like this I wan take come out, take talk about am. You understand me? Amy Sedoe and Ifoke Hawa tell me, and that matter na Benin we take talk am. Aye boya tai, Edo awaya nanai, awa ye do nanai, kakabo aye do ya nanai. Una understand me, because many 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 things wey I don see, wey I don hear, e no good. So I say, man, I ko ye do ya nanai. My guy ye do ya nan ne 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 ne. Emi ma ko aruwe, maybe akwe. But a week na la na we amwe di matter you. Maybe akwe, maybe akwe ma tai. But omana be akwe problem miro or, because me no matter of time we'll talk akabo. Of time we'll talk akabo. Maybe my small here will start am tomorrow small. We'll talk small inside tomorrow. So we'll still keep am again. We'll just maybe throughout the week now we go dey talk till some people go wan talk put. Get some people wey dey say they go want make dem talk for the matter, so that make dem talk put for the matter. You understand me? So na im be the thing. We really bless God well well. We thank God. To be a mother is not a day job. We need to thank God. We need to happy because God don do many things for our life. And again, may I use this opportunity to talk to all those women wey be say dem marry, their home no settled. Abeg, may God, I pray, may God let una home settle. May God let una marriage settle. May God let una side, una, because nothing like say mother and papa, papa and pikin dey one house, husband and wife dey together. Nothing like that one. If e dey like that, e good o, e dey sweet o. If happiness dey, e dey sweet well well. Yes, e dey over dey sweet. If love dey, e dey over dey sweet. If the plan dey go well for one place, as in the two people, two husband and wife, dem dey plan well, two of them no go be coming, no bia, no bia, bia, coming, no go. E good well well. You understand me? So e good. Maybe we'll talk about the matter tomorrow. We'll use Benin take analyze am. You understand me? E dey very important well well. This life wey we just dey so, no be as we dey reason am, no be so e be. Nothing like good home, marriage. Hold your marriage well, hold am strong. No look anybody eye o. If you dey hold your marriage, you no need to look person eye. Yeah, you no need to say, "Ah, this one, this my friend go say I too dey do jejebility follow my husband." The other one go say, "Ah, na only him wan marry, e dey do am make e dey pain person." My sister, the way wey you know say e go take please you, the way wey you know say you go take like am, do am. That is why today now go come based on say you with your husband, your family, your children dey. If you dey happy Mother's Day, you know, like that, you go dey happy. You go dey, your body go dey jolly jolly. You go, ah, your mind, everything go sweet. You understand me? So e dey very important. E dey very important to respect home. E dey very important to respect ourselves. E dey very important. You understand me? So e dey important. We no need to look anybody before we do anything. You no need to look your second before you respect your marriage. You no need to look your second to build your home. You understand me? Who love you, make dem stay with you. Who no ready, make e go. Na God, na him know where your helper dey. You understand me? You need, if you dey think about your marriage first, wetin you first put for front na your prayer. Because anything wey make you put prayer for your marriage, that thing e go just sweet, e go just dey work well, fie, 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 fie. You understand? Argument no go dey. Money no go come make una misuse am. You understand me? Money no go come make the misuse am. Money no go come make the woman misuse am. No plan una life well. That is why to home home well. Thank you, everyone. I try. I say na so we wan take come out today, na so we wan take do am. The way wey time too dey run, no be small. 11 don knack na, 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 na. Which time I take come out just now? Okay o. Bye bye. Choose. 11 don knack. Okay, make we pray, make we pray. Thank God, as 11 just knack, make we just pray. Make we pray. Make we pray before we close. Make we use the prayer take secure our week. Make we use the prayer take secure our week. Yes o, yes, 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 yes. Make we use the prayer take secure our week. Make we pray. We, anyone wey we dey here together this night, make we just pray so that make we use this prayer take secure our week. Opportunity wey we wan take do short prayer be this one. Opportunity. We no go use anointing oil, only just prayer. Small prayer. Make we thank God, Father Lord, in the mighty name of Jesus. Before then, make we sing Yahweh. Make we sing Yahweh. Yahweh. Oh yeah, I'm coming, sorry. Yeah. So now, brothers and sisters, we bless God because So, brothers and sisters, we thank God because we don do today program. Today program, we thank God say we don finish am, but make we just do short prayer so that me I go do other things for inside. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Holy Spirit, we bless your holy name tonight, oh Lord. We thank you because you are here with us. We thank you because you are leading us. We thank you because you are doing everything for us. Baba, we bless you because you make us to be a mother. Baba, we thank you because you give us life. Baba, we thank you because you open doors of grace in our life. Baba, we thank you because you give us a peace of mind. Baba, we bless your holy name. Abba, Father, we thank you. King of kings, we worship you. We glorify your name tonight. Baba, we adore your holy name. Oh Lord Jehovah Nissi, Jehovah Jireh. Baba, you are the God that we serve. You are the God that can make a way. You are the God that creates heaven and earth, oh Lord. Baba, without you, we don't have any other God. You say when we call upon you, when we ask, oh Lord, you will give. You say when we call upon you, we knock, oh Lord, you will open. Baba, we pray, Lord Jehovah Nissi, Jehovah Jireh, this new week, oh Lord, we dedicate it into your able hands. Baba, let this new week, oh Lord, Baba, let it be a grace in our life. Let it be open doors in our life. Let it be a favor week in our life. Let it be a wonderful week in our life. In the mighty name of Jesus. Baba, we cover our body and soul with the blood of Jesus. Whatsoever that we are going to do this week, oh Lord, Baba, let your hand of favor be upon it in the mighty name of Jesus. Baba, we are here together tonight, oh Lord, Baba. As we are here in your presence, oh Lord, Jehovah Nissi, Jehovah, that we are here together. Let your hand visit every home that we are here together tonight. In the mighty name of Jesus. Baba, arise, oh Lord, Baba, and scatter our enemy. Arise, oh Lord Jehovah, and take away every destructions away from our life. Ancient of days, omnipotent, omniscient. If we have mouth all over our body, it will not be enough for us to thank you. Baba, tonight, oh Lord, Baba, we cover our children with the blood of Jesus. Baba, we soak our family with the blood of Jesus. We soak our home, our husband with the blood of Jesus. Oh Lord Jehovah Nissi, Jehovah Jireh. Baba, those that they are looking for job, Lord Jehovah, this week, let this week be a testimony in their life. Let this week be a favor week in their life. Let it be anointing week in their life in the mighty name of Jesus. Baba, I soak every home with the blood of Jesus. I soak every children, our children with the blood of Jesus. I soak my mother children with the blood of Jesus. My mother grandchildren, I soak them with the blood of Jesus. Baba, we bless your holy name. I soak my friends with the blood of Jesus. I soak my friends, my viewers with the blood of Jesus. Baba, have your way. Arise, O Lord, Baba, and fight our battle. Arise, O Lord, Baba, and clear every destructions away from our way in the mighty name of Jesus. Baba, we bless your holy name. We adore your name, O Lord. In Jesus' powerful name we pray. Baba, secure this week for us. Secure our life, our children for us. Secure our going out, our coming in for us in the mighty name of Jesus. Every week, every letter we get this week, every office we go to, favor will be in our life. Baba, favor will embrace everyone that is watching me. Favor will embrace you. As you are watching me, favor will embrace you. In the mighty name of Jesus. In the powerful name of Jesus. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, sweet fellowship of the Holy Spirit, rest abide with us now forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I'm sorry because I need to quick go do one or two things that make me dey rush. Bye. Tschüss. I love you all. I love you, everyone.